karabaye karashushe ntivyoroshe ngaha mu gisata c'Uburundi, ntivyoroshe muri iki gitondo, ntivyoroshe mwaya masaha, birakomeye cyane kandi ibibaye urujijo ngaho kuri wa mushinga ntahe wa umunyepolitiki ukomeye cyane ari Bunyoni Guillaume waheruka gupfira nga muri gereza ya Gitega. Aka kanya agaragaje amasanamu n'amafoto bigaragaza uyu mugabo ari Bunyoni Guillaume, ikiziga ciwe bariko baragisohora nga muri gereza, bigaragaza yuko bashobora kuba bagiye kuwushingura mu cyubahiro. Ibi ni ibintu bikabije cyane kandi ni ibintu bikomeye cyane. Ese haje kugaragara ingene n'impamvu uyu mugabo yaba yapfuye, yaba yazitsiki, ese yaba yishwe n'iki? Guverinoma y'u Burundi yatangaje ko uyu mugabo ari Bunyoni Guillaume yaba yishwe nuko yaba yiyahuye canke se yaba yiyahuye isumu. Ngaho rero isumu yihaye canke se amagitengete, nubwo baheruka kuza kumuraba nga muri gereza bakamuzanira ivyo kurya, bakamuzanira no ku mahera. Amahera akaba ariyo yafashe agerageza gutuma ivyatuma atakaza ubuzima bwiwe. Ariko abatavuga rumwe na guverinoma soko babibona, bavuga yuko guverinoma y'u Burundi itakira umuvyeyi nka mbere, dore ko mbere yamye igirira impuhwe abanyagihugu muri rusange. Ari kwibazwa uyu muziranenge ari Bunyoni Guillaume, wama uragira neza, wamugirira abantu neza, wama utwara neza igihugu c'u Burundi, acifuriza amahoro kandi agakifuriza ko cyatera imbere, ariko araziriki canke se aziziki muri rusange. Hakomeje gushacabikana amakuru atandukanye y'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye, ubwo byagaragaje impungenge zikomeye cyane ko n'abandi basigaye nk'uyu ari Bunyoni Guillaume bari buze kuza kwitaba Imana mu minsi mikeyi. Ibi ni ibintu byagarutsweko cyane n'ibimenyeshamakuru kandi n'ibindi bitangazamakuru bitandukanye cyane, dore ko ngaha kuri mwe mwese muri ko murabyumviriza ni ibintu bikomeye cyane. Ariko mureke tubanze turabwire ngo burya abijya gucika bica amarenga, kandi ibija gusha birashuha. Mu by'ukuri iyi guverinoma cyangwa se ubutegetsi bw'uyu mukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye, kuko abenshi bagiye barabyifuza, bipfuza yuko bwava ko cyangwa se bakaburimbura muri rusange. Ibi ni amagambo n'amajambo akomeye akomeje kuvuga rumwe n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi muri rusange, ndetse n'abatavuga rumwe n'abari ku butegetsi nga mu gihugu cy'u Burundi, bari hanze y'ibihugu, abandi bari mu gihugu hagati. Nk'ibigi rero byagarutswe ko bimenyeshamakuru bitandukanye, hibatswa ingene uyu mugabo rwose w'umunyacyubahiro mwiza kandi wizewe, akaba ari Bunyoni Guillaume, yaba yaziziki. N'ivyo byakomeje kugorana cyane. Bareke tubasuhuze, turabaramukije, abandi turabayibwiriwe bivanye no muherereye kuri mwe mutumbiriza mu bihugu bitandukanye by'isi, cyane cyane ivyo mu karere k'ibiyaga binini. Nabaye ikaze rero kuri mwese muri kunyumviriza muri ngaha mu gihugu cy'u Burundi, mwese muri kunyumviriza muri mu ntara zitandukanye zacu, mwese muri kunyumviriza muri mu Cibitoke, Ngozi, Karuzi, Ruyigi, Makamba, Buranza, Bururi, Mwaro, Gitega, Rumonge n'izindi zitandukanye nka Bujumbura n'ibindi bisagara hama n'ibindi bijanye n'amakomini y'amasegeteri, imitumba n'uducimbire. Mwese muri kutwumviriza muri ngaha mu gihugu cy'u Burundi, mwese muri kutwumviriza mukora mu bisata bitandukanye, yaba ivya politike, ivy'uburitsi, ivy'ubuvuzi n'ibindi bitandukanye, haba ivy'ubukungu mu bitoro ntama n'ibindi bitandukanye. Kamere namwe rero muhanze tureke dusutse, namwe muri kutwumviriza muri mu gihugu cy'u Rwanda, mwese muri kunyumviriza muri mu ntara y'Uburengerazuba, Uburasirazuba, Amajyepfo, Amajyaruguru, ntama no mu gisagara cya Kigali. Turabaye karibu mwaya makuru kandi turabahaye umwanya w'ibitekerezo, mujye murabitanga kandi mubiduha mwumviriza. Aya makuru ntabwo ari abarundi gusa, ahubwo n'abanyagihugu n'ababanyi tuba turiko turakorera ku mujyo umwe. Uru ruganda rwa Burundi Updates cyangwa se umuhora wa Burundi Updates uba bageza ko amakuru ajyanye n'agateka kazina muntu, ubunyonyezi n'isesagurwa ry'amatungo ya leta bariko birorekeza nga mu gihugu cy'u Burundi. Mwese muri kunyumviriza muri Kongo, mwese muri kunyumviriza muri Kivu y'Amajyepfo, Kivu y'Amajyaruguru, Bukavu, ndetse namwe muri kunyumviriza muri Bumbashi, mwese muri kunyumviriza muri Uvira, eka namwe muri kunyumviriza muri Igoma. Turabahaye mwiriwe kandi turabaye ikaze mwaya makuru tuba twabateguriye abagezweko mwaya masaha, kandi amakuru abashushe mu buryo utaronka ahandi. Mureke mwese rero muri kunyumviriza muri nga mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, tubabwira yuko aya ari amakuru mutorezwa n'uruganda rwa Burundi Updates, mukagezwa ko n'abanyeshamakuru b'abahinga bakuru bakomakomeye bakorera nga mu gihugu cy'u Burundi, b'abahinga b'abanyamwuga, bakabayageza ko ngene mutoronka ahandi. Tubandanye turamutsa kandi duhereza ikaze mwese muri kutwumviriza muri Repubulika ya Uganda, mwese muri kunyumviriza muri ngaho mu gihugu bagabo, mwese bagabo bapfasoni namwe rwaruka, mwebwe rero muri kunyumviriza muri Kampala, tuba tubahaye ikaze kandi turabashimira, turabahaye ishimwe ko mukomeza kutwumviriza kandi mugakora sabone kugira ngo uyu muhora canke se imbonesha kure yanyu ije irakomeza kwegeza ko amakuru atandukanye.
mwese muri kunyumviriza muri ngaha mu gihugu cya Kenya, mwese muri kunyumviriza hari Dar es Salaam turasuhuza cyane, mwese muri kunyumviriza muri Tanzania, mwese muri kunyumviriza muri Dar es Salaam i Tanzania, namwe muri kunyumviriza muri Nairobi mu Kenya, mwese rero turabaye ikaze ikambere namwe muri kutwumviriza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko muri Kongo Brazzaville turabasuhuza cyane. Reka ndabibutse yuko ari byiza ko bahejeje gushyira sabone kugira ngo aya makuru agera kugira ko byoshe atangorane. Reka mbonera n'akajyaho kubutsa mwese uko mwama musuzwa kandi ko twabahaye ikaze mu makuru yacu muri abacu tukaba banyu. Reka mbonera n'akajyaho kubutsa yuko aya makuru utorozwa n'uruganda rwa Burundi Updates ukayagezwa ko n'abanyesha makuru bakuru bakorenga mu gihugu cy'u Burundi bakakubeza ko ngene utoronka ahandi. Mbere rero tubabwire yuko mwese muri kutwumviriza muri mu Buraya, mwese muri kutwumviriza muri Afrika, mwese muri kutwumviriza muri Asia, muri Europe, nawe muri kutwumviriza muri mu mugabane wa Amerika, tubahaye ikaze. Amakuru ashyushye kandi amakuru ayakababaro, amakuru ababaje n'itangazo giteye ubwoba, agahinda, amarira, hama n'ibindi bitandukanye. Umukababaro gakamwe gahambaye cyane, aho abantu bahiriye banyinyura cyangwa se bavuga ivy'urupfu by'umunyepolitiki ukomeye cyane nga mu gihugu cy'u Burundi birakomeje kandi biradutse. Noneho Repubulika y'u Burundi kandi guverinoma y'u Burundi itangaje iby'urupfu ndetse itangaje n'impamvu yatumye uyu mugabo cyangwa se uyu rupfu rubaho. Babwira yuko mu ngingo nkuru twabateguriye tugiye kubabwira yuko uyu munyepolitiki ukomeye cyane uzwi nka Alain Bunyoni Guillaume wamenyekanye cyane mu gisirikare cyangwa se mu gisata cya politiki nga mu gihugu cy'u Burundi. Aka kanya guverinoma isohoye itangazo ivuga yuko uyu munyepolitiki Alain Bunyoni Guillaume mu by'ukuri amanitse imisanari cyangwa se ajyamiye akaboko k'abagabo hanyuma y'imyaka myinshi guhera muri 2023 afunzwe ari mu gashu hariya Igitega. Uyu mugabo akaba yarafunzwe mu buryo butoroshe kandi bukomeye cyane, aho yama atotezwa kandi aho yama afatwa nabi. Aka kanyi uyu munyepolitiki wamenyekanye cyane ku guhera ku butegetsi bwa Nkurunziza akadugezwa ku mapeti no ku buyobozi agakorwa muri departement iciriritse akazamurwa hejuru, hama akacaragwiza itunga. Nyuma yo kugwiza itunga yaje kongera kuba n'ubundi umunyepolitiki mukuru cyane mu gihugu cy'u Burundi, inyuma y'iryamirwa ry'akaboko cyangwa se mu guhita kwa Petero Nkurunziza kw'ingoma ya Evariste Ndayishimiye muri 2022, hama aca aragirwa umuyobozi ukomeye cyane nga muri politiki y'u Burundi. Nyuma yaho yaciye arakurwa ku butegetsi kuri 2022 mu mwaka wa 2022. Nyuma yo gukurwa kuri ubwo butegetsi yaciye aricara nyuma yo kuvanwa ko n'ubundi muri 2023 yaciye aragezwa ku rukiko kugira ngo akurikiranyweho ibyaha by'ibihimbano, aho muri politiki byagaragaje ko ari iby'ukuri kugira ngo bace bamena uko bamuhonyeza uburenganzira bwe. Ibi ngibi rero ni byo tugiye kugaruka ko mwaya makuru twabateguriye, tunagira ngo mwese muri kutwumviriza mukomeze kubana natwe muri Rido tuze kubageza ko aya makuru kandi tuze kubageza ko iby'ingenzi bikurikira mwaya makuru. Babwira yuko mwese muri kutwumviriza icyo musabwa no gushyonda sabone kandi no gukora ibishoboka byose mugakora ibyo twabwiye kugira ngo amakuru ashushe azara bagera ko 5 kuri 5. Mwese rero tutongere tubabwire ngo turabasuje turabaye mwiriwe mvanye naho muherereye kuri mu twumviriza muri bihugu bitandukanye by'isi cyane cyane ibyo mu karere k'ibiyaga binini. Nabaye ikaze kuri mwese mutwumviriza muri nga mu Burundi, mwese muri twumviriza muri mu gihugu cy'u Rwanda, mwese mutwumviriza muri Tanzania, muri Kongo, muri Kenya, mwese muri kutwumviriza muri Uganda, ikambere nawe muri kutwumviriza muri mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariya muri Kongo Brazzaville. Tutatusuza cyane mwese rero tatugira ngo tubabwire ko tuba turi kumwe na mwese, tuba turi kumwe kugira ngo tubashe kumvikana neza 5 kuri 5. Iyi mbonesha kure kandi ikaba n'uruganda rutunganya aya makuru agezwe ko kandi ashushe muri iki gitondo. Rero ni ibi tuje kubabwira. Reka ndabibutse yuko ari byiza kuba mwahejeje gushyira sabone kugira ngo aya makuru aje akubwira ko 5 kuri 5 akakubwira ko vyoroshe atangorane. Nkabonera n'akajyaho kwibutsa yuko uru ruganda rwa Burundi Updates cyangwa se uyu mbonesha kure ya Burundi Updates akabageza ko amakuru kandi aya makuru akaba ari ay'umutorezwa narwo kandi akaba ifite
abanyamakuru cyangwa se amenyesha amakuru y'abahinga bakuru bakorera ngaha mu gihugu cy'u Burundi bakakugeza ko mu buryo bugezwe ko bakakugeza ko kandi mu ngene utoronka handi. Reka babwire yuko ngaha mu gihugu cy'u Burundi ari abamenyesha amakuru y'abanyamwuga bajejwe kubageza ko amakuru ajyanye n'agateka kazina muntu, ubunyonyezi, isesagurwa ry'amatungo ya leta babiriko biribonekeza ngaha mu gihugu cy'u Burundi kandi bakakugeza ko mu ngene utoronka ahandi. Ngaho rero mureke tubabwire ngo mwese muri kunyumviriza muri mu Cibitoke, Ngozi, Kirundo, Karuzi, Ruyigi, Makamba, Muramvya, Bururi, Mwaro, Gitega, Rumonge n'izindi ntara zitandukanye zinga mu gihugu, namwe muri kutwumviriza muri Afrika n'ibindi bisata bitandukanye. Nyuma y'aya makuru twagira ngo tubabwire yuko aya makuru twabateguriye rero ikintu yibandaho ni ivy'uru rupfu canke se ni ivy'iri tangazo rya guverinoma ryasohotse. N'aya makuru avuga yuko uyu munyepolitiki wamenyekanye nka Alain Bunyoni Guillaume yaciye gose acikana canke se akaba yaryamiye akaboko k'abagabo akaba yapfuye. Ibi ngibi rero ni ibintu bikomeje kugaragazwa ni ibimenyesha makuru bitandukanye by'angaha mu Burundi. Nkuko twamutubabwira rero uki ni wamuhora uca umenyera ku gihe kandi ukamenya amakuru yose agezweho gatanu kuri gatanu. Mwese rero turagira ngo tubabwire yuko amakuru tuba twabateguriye kandi amakuru tuba twabahaye ari mazima kandi agezweho kandi ari nayo y'ukuri. Tubabwira yuko rero muri aya makuru twabateguriye ya Bunyoni Guillaume tugira ngo tubabwire ko uyu Bunyoni Alain Guillaume aza kuba umunyepolitiki ukomeye cyane kandi umunyepolitiki uzwi nk'umuntu rwose yakoraga ibintu rwose bihesha icyubahiro igihugu n'abanyagihugu muri rusange. Yitwa Alain Bunyoni Guillaume. Alain Bunyoni Guillaume rero akaba yaramenyekanye cyane nk'umuyobozi wa politike wo mu Burundi. Yavutse kwa 2023 Mata umwaka w'1972. Nguwe akaba yaravukiye ikanyosha aha ni mu ntara ya Bujumbura aho ngaho bita muri mu Burundi. Uyu ni akaba yarize muri kaminuza ya Burundi maze ajya mu ntambara ubwo Ndadaye yicwaga mu mwaka w'1994 aho yifatanyaga na FDD Fox for the Defense of Democracy aho yakoraga mu gipolisi. Aza kuba minisitiri w'umutekano w'igihugu mu bihe bitandukanye mbere yo kwimurwa mu buryo bwa perezida mu mwaka w'2020. Kuwa 24 Kamena mu mwaka w'2020 Perezida Evariste Ndayishimiye yamushyize ko nk'iminisitiri w'intebe cyangwa se nk'umushikiranganje mukuru wa Burundi, ariko yavanwa ku mirimo kuwa 7 cyangwa se ku itariki 7 Nzeri 2022 ashinjwaga gushaka guhirika ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye. Inyuma yo kurahwa cyangwa se gukurwa ku butegetsi no ku mirimo ye kuwa 2023 Mata 2023 yashikirije abakomezwa yemezwa ko arimo gushakisha gutwara perezida agafungishwa. Kwa 8 Ukuboza 2022 urukiko rw'ikirenga wa Burundi rwamuhamije igifungo cya burundu icyo uwo bita perpetuité amufungira gutwara ikiciro harimo no gushyigikira icyoba cyangwa se iterabwoba ry'ibintu akaba afise n'icyoba cy'ibintu n'ubutunzi budasobanutse ndetse n'igihano cyo gufungirwa umutungo we hamwe n'ikimenyetso umutungo we hamwe n'ikimenyetso cya miliyari 22. Ibi ngibi rero aya mafaranga y'amarundi uyu mugabo akaba yaratunze amafaranga agera muri miliyari 22 by'amafaranga y'u Burundi, hafi nka miliyoni 7.8 by'amadolari y'Amerika. Ku ya 27 Kamena 2024 urwo rukiko rwemeje urubanza rw'ikiciro cya kabiri nta nkomyi rumusaba gutanga ivyo bihano vyose, aho bamuciye ivyo bihano bya miliyari 27 ndetse bakamusaba miliyoni 7 z'amadolari y'Amerika. Nyuma y'ibyo byose Bunyoni Alain Guillaume nta na kimwe yakurikije kandi atana kimwe yumvaga akeneye, kuko ibi byose yagaragaje ko ari ikibazo gikomeye cyane kandi bakamubeshye. Aha hari ku ruhande rwa guverinoma y'u Burundi kandi muri politiki muri rusangi nta muntu bagaragaza ukuri kuri inyuma y'ibi byose biba byabaye. Mureke tubabwire rero amakuru ariyo kandi makuru agezweho, makuru mazima. Ni kwigenekerezo rya 24 Rusama uyu mugabo Alain Bunyoni Guillaume yagaragaje ikibazo cy'uburwayi agira agasaba ko ndetse n'uburyo afunzwe ko atakintu na kimwe kiba kirakurikije amategeko muri rusange, niko gutabaritsa abajejwe umutekano ku isi ahangaha
ndetse ibingibi birebe ni ya miryango ireberera ivy'uburenganzira bwa muntu cyangwa se ivy'agateka kazina muntu Human Rights Watch. Ibingibi vyatumye aba bose bimanukira bava mu biro bagera ngaha mu Gitega bareba uburyo Bunyoni Alain Guillaume afunzwe, bigaragaza yuko ibi byose bigaragaza nko kumubuza uburenganzira muri rusange bigendeye ku mategeko. Uyu Bunyoni Alain Guillaume yahawe uburenganzira ndetse n'imyidagaduro, hahandi igihugu cyakomeje gukoresha iterabwoba banga ko bamwe mu miryango ya Alain Bunyoni Guillaume yaza iramusura. Ibingibi ntabwo bibaho, nta nubwo bishoboka cyane ko hari umuntu ushobora gufungwa akabura umuntu wamubwira ko kandi amufise muri rusange. Ibi vyateye impungenge umuryango kandi bikagaragara nk'iterabwoba rikabije cyane ko ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Ibingibi byakomeje kubaranga nk'abantu badakunze gukurikirana ivy'agateka kazina muntu. Ibingibi vyatumye umuryango wa Bunyoni Alain Guillaume ubifatira ku gahanga kandi batangira no kwamburwa uburenganzira ku mitungo yabo ko ari ingwate cyangwa se ari ibimwe mu bihano byo byagenewe uyu mugabo cyangwa se uyu Alain Bunyoni Guillaume. Ngaho rero mu ncamake Alain Bunyoni Guillaume yama ari umuyobozi wa hafi, akaba ari mu bayobozi ba hafi ya mbere ya CNDD FDD, azwiho kuba ingabo ikomeye cyane mu gihe cya Nkurunziza. Akaba yarabaye minisitiri w'intebe cyangwa se umushikiranganje mukuru mu mwaka wa 2020 kugeza mu mwaka wa 2022. Ayandi azwiko kuba yarateguye kujarajara perezida yashinjwe akobora no gukoresha imbaraga z'idini, byo bikunze kwitwa witchcraft. Ibingibi akaba ari amangetengete cyangwa se ivy'amarozi, akaba ari ukweneka ubutunzi no guhungabanya ubukungu cyangwa se amatungo ya leta. Nyuma y'urubanza rwe yakatiwe igifungo cya burundu n'ubutunzi bwe burafungirwa. Nyuma yaho y'urukiko rwaje kongera ibindi ibihano mu kwezi kwa Kamena 2024. Uyu rero akaba ari umunyapolitiki Bunyoni Alain Guillaume. Ngako karengane ngiryo shyirwaho herezo ry'ubuzima bwiza ku muryango Alain Bunyoni Guillaume. Aka kanya tuba tuvuganye aba bose bari mu gahinda gakomeye cyane ko guverinoma ishobora kuba yagize uruhare mu inyuruzwa ndetse n'urupfu rw'uyu munyapolitiki ukomeye cyane Alain Bunyoni Guillaume, aho byakomeje kugaragara nk'ikibazo gikomeye cyane kandi n'imbogamizi ku bakunzi n'abakurikirana vya hafi ivy'uyu mugabo ndihama n'umunyapolitiki Alain Bunyoni Guillaume. Ibi ni ibintu rero bikomeje kugaruka ko n'imenyesha makuru bitandukanye, bikomeje kugaruka ko n'abandi batandukanye byo uyu muryango ujejwe by'agateka zina muntu Human Rights Watch. Ibingibi rero bikaba byakomeje kuba ibibazo bikomeye cyane. Ngaha rero mu gihugu cy'u Burundi amarira ni yose hano mu gisata kuri famille hama n'inshuti n'abagenzi ba hafi uyu mugabo Alain Bunyoni Guillaume. Hari mu gitondo kwigenekerezo rya 2023 aho uyu munyapolitiki Alain Bunyoni Guillaume byatangajwe ko yaba yamanitse imihoho cyangwa se yapfuye nyuma yo gupfa. Leta nta kintu yabitangaje ko. Aya makuru turagira ngo tubabwiye yuko ari ingenzi kandi ari mazima, muve kubihuha mwari mumaze iminsi murumviriza, ahubwo aya niyo y'ukuri nyirizina. Dore itangazo murabibona ku ifoto ibanza igaragara ngaho muri screen zanyu, urwandiko rwa publication de la Burundi. Dore ku itangazo ry'u Burundi murabona ko handitse ko uyu munyapolitiki Alain Bunyoni Guillaume yaba yamanitse ibisantare cyangwa se yoba yapfuye. Ibi rero ni ibintu bikomeye cyane byagarutswe ko mu bihugu bitandukanye by'isi. Repubulika y'u Burundi yaciye iravuga yuko yihanganishije kandi ikaba ifashe ku mugongo w'aba bantu bose bakunze kandi bafite isano rya hafi n'abo muri famille ya Bunyoni Alain Guillaume, bavuga yuko iyoba yapfuye. Iri tangazo kubera byaba byahise bifatirwa hejuru n'ibimenyesha makuru bitandukanye, baciye barifuta kugira ngo hatagira imyireko n'imyigaragambyo n'imyidogo bibuze kugaragara mu gihugu cy'u Burundi kubera umunyapolitiki Alain Bunyoni Guillaume. Baragira ngo baze kubihishira kugira ngo bemeze kumenya na famille bayitere ubwoba ko niramuka ibipfutse hama uyu mugabo cyangwa se iki kiziga cy'uyu mugabo batatsikira bakibona ukundi. Ibi ngibi rero bikaba byatumye famille uyu mugabo Alain Bunyoni Guillaume ituza. Dore abanywanyi bose marira ni yose, murabona ko agahinda ari kose. Dore no kwiyoberanya kw'aba bagabo nawe urabona ari mu gahinda gakomeye cyane. Muritegereza neza iyi foto, ni ibintu bikomeye cyane kandi ni ibintu babitumye uyu munyapolitiki Alain Bunyoni Guillaume rwose agaragazwa nk'umuntu warenganye mu gihugu cy'u Burundi. Turagira ngo tubabwiye ko rero makuru twatabateguriye hari aha tuyasoreje, naho mu Burundi ho guverinoma ishobora kuba yagize uruhare rukomeye cyane muri urupfu rw'uyu mugabo Alain Bunyoni Guillaume. Ngo yaryamye hama barabyuka bamuzaniye icyo kurya basanga ngo umugabo yamaze kurambarara cyangwa se
se amaze kuryamira akaboko k'abagabo. Ngaho rero ngayo nguko ivyo umugabo Harebu Bunyoni Guillaume byagaragajwe cyane ko uburenganzira bwe butigezwe bukurikizwa nk'uko Human Watch Right yama ireberera ivyo by'agateka zina muntu yama ibigena kandi amategeko yama abigenga. Turagira ngo rero tubabwire yuko amakuru yacu ngaho tuyasoreje turabahaye ishimwe kuri mwese mwatwumvirije mwese mwatumbiriza kamwe mu bihugu bitandukanye by'isi cyane cyane byo mu karere k'ibiyaga binini. Ndabahaye ishimwe kuri mwese muri ngaho mu gihugu cy'u Burundi, Tanzania, Congo, Kenya, Uganda, Cameroon nawe mu gihugu cy'u Rwanda. Ndagwaye karibu. Reka ndakwibutse yuko ari byiza ko wajeje gushona sabone kugira ngo amakuru agera kugera ko byoroshe atangorane. Reka mbone nako gihugu kwibutse yuko ari amakuru mutuherezwa n'uruganda rwa Burundi Updates ukayagezwa ko namenyesha amakuru bakuru bakorera ngaho mu gihugu cy'u Burundi akakugeza ko ungene utaronka handi nkuko tamamwe bamenyesha ingingo nkuru twaganiriye ko nivyo Repubulika y'u Burundi yatanze itangazo ryuko umunyapolitike amenyekanye cyane nka Harebu Bunyoni Guillaume wera ku butegetsi bwa Nkurunziza Petero kugeza ku butegetsi bwa Ndayishimiye Evariste akaba naho yavanywe ku mirimo ye ndiko rero akaba yapfuye. Ibintu byagaragajweho cyane kandi ibintu byakomeje. Bareka rero mwese tubashimire kandi tubahereze ishimwe ko mwatwumvizaga muri muci bitoke Ngozi, Kirundo, Karuzi, Ruyigi, Makamba, Muramvya, Ururi, Mwaro, Gitega, Rumonge na Bujumbura n'ibindi muri rusange. Mwese rero turabahaye ishimwe kandi turabakunda. Mukomeze gutega amatwi aya makuru tuba twateguriye kugira ngo mujye muramenya aho ibihugu bigeze kandi mujye muramenya amakuru ageze. Turashimiye kandi turabakunda rero mubandanye kutwumviriza kandi mubandanye gukora sabone kugira ngo aya makuru agera bagera ko nta namwe abacitse. Turabakunda rero turanze gusubira mu yandi makuru twateguriye mu kanya kari buze